Чӑваш Енре пилӗк тӗсе пӗрлештерекен спорт аталантарасшӑн. Унта хутшӑнас текенсен чупма, ишме, лазер пӑшалтан пеме, юланутпа ӗрӗхӗнме пӗлмелле тата фехтовани вӑрттӑнлӑхӗсене алла илмелле. Ҫӗнӗ федераци пӗлтӗр ӗҫлесе кайнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн училищинче хута янӑ спорт лаҫҫинче ӑсталӑхне туптама хӑраман пикепе паян эпир те паллашрӑмӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем ирттернипе пӗлеҫҫӗ. Кунта хӑйсен ӑсталӑхне нумай сумлӑ чӑваш спортсменӗ туптанӑ. Ҫӑмӑл атлетсемпе танах кунта пилӗк тӗсе пӗтӗҫтерекен спорта кӑмӑллакансен ушкӑнне йӗркелесшӗн. Ун валли 200 метр ҫаврӑнмалӑх манеж пур, 50 метр тӑршшӗллӗ бассейн, юнашарах лашасен картишӗ. Тата пӑшалтан перекенсем, фехтовальщиксем валли лаптӑк уйӑрса памалли анчах юлнӑ. Ҫакна тӗмсӗлсе пурӑнакан мал ӗмӗтлӗ Софья Самсонова кӑҫалхи сезона Питӗр хулинчи ӑмӑртуран пуҫланӑ. Ҫичӗ ҫулта ишме вӗреннӗскер спорт вӑййисенче уйрӑлман. Ҫав вӑхӑтрах чупма кӑмӑллакан хӗрача лашасемпе те туслӑ. Анчах та темиҫе мулкача хӑваласа пӗрине суйлама ун май килмен. Пурин ҫумне фехтовани ӑсталӑхне хушсан ирӗклӗнех пысӑк ӑмӑртӑва кайма май килӗ. Унччен вара пуррипе ҫырлахса виҫӗ тӗсе пӗтӗҫтерекен спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Денис Ноздрюхин.